Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн чоныбыстың саблығ чайаачы узы, драматург Валентина Гавриловна Шулбаеваның пайрамнығ чазына чарыдылған кӧзідігні узаратчабыс. Мин кічігдең сығара Худайға киртінгем, кічігдең. Минің тайдам Ашах полған. Ол уғаа, мин сағынчам, илбек сағыстығ кізі полған, ырах сағыстығ кізі полған. Нименең, мин аннаңар чоох пас салғам, кӱн хончатханда. А анаң уғаа ол таңнастығ тоозылған. Илбек кізі, и уғаа, ниме, пу чуртастаң идӧк айдар таңнастығ парған. Иртен піс тайғада, пістің тура тайғада полған. Піс, паза пірдее кізі чуртабаан, пістің тура, чағыс тура тайғада. Анаң пасха иҷем полған, мин, иҷемнің туңмазы Сергей, 11 частығ. Ол тайдам ағырған, анаң пір кӱн ол сала піліг чарых кізі полған. Анаң піди тіпче: «Мин пӱӱн тоозыл парам». Тіпче, нимеге, суғ толдыра ниме стаканға Худай алнында турғыс салыңар. Анаң хыйын арах турзын, иҷем турғыс салған. Анаң мин аны ла сахтапчам, хаҷан ол иди ам тоозыл парар. Иирге читіре тоозылбинча, иртенӧк чоохтаан, нименең сағынчам, тоозылбас неке, хайдаң ол позы пілче. А мин кічіҷек полғам анда даа. Анаң иир пол парғанда, тайдам чоохтапча: «А мині, — тіпче, — тасхар сығарыңар». А ол пірдее турбаан, чатхан, уғаа сидік полған аны, тас ла осхас аар пол парған. Анаң мин хадох полысхам. 11 частығ, ниме, тайым, иҷем, мин аны тасхар сығар парчабыс. Анаң тасхар сығарғанда тайдам пу чирінең, тайғазынаң аным чоохтасхан. Мында, тіпче, Тохпағыстағда, тіпче, ноонах тирҷең полғам, чылаң масты, тіпче, кииктер атчаң полған, марачым анда полған. А пу, тіпче, нименең, хости турчатхан, нименең, нимеде, аң чол, тіпче, чолы аалзар чӧрҷең полғам, ниме ит, прай. Анаң чоохтапча: «Пу чир мин сағаа най ла хынғам. Син мині, — тіпче, — азыразың, мині ырыстығ иткезің, минің палаларым, — тіпче, — пар, прай, — тіпче, — мин тосхымны чуртаам мин пу чир ӱстӱнде. Мин синің ӱчӱн чирім, — тіпче, — уғаа, — тіпче, — ырыстығбын». Анаң нименең, минің дее соомда, тіпче, идӧк аңнар чӱгӱріс чӧрзіннер. Идӧк чуртас парзын, тайға, тіпче, пірдее хырылбазын. Иди чоохтаан. Анаң нименең, анаң тіпче, мині, тіпче, ам чирге тӱзіріңер. Анаң піс аны чирге, піс олаңай тутхан полғабыс аны. Анаң чирге тӱзіргебіс. Анаң чирге тӱзіргенде ол чоохтапча, нименең, пазынаң чирге ниме иткен, пазырған чирге. Алғыс, чирім, пазох та, тіпче, алғыстапчам сині, хаҷан даа ӧңнең тоозылба. Минің дее соомда, тіпче, палаларым пу чирде, тіпче, чуртазыннар, чуртас кінін тутсыннар. Пір, тіпче, чоныбыс кӧптелзін, тіпче, арса, мин чуртапчатхан чирде аал даа полар. Иди ағам чоохтаан, ниме ит. Анаң аным чоохтаспал, теен, че ам, тіпче, киріңер. Мин, тіпче, чирімнең аным чоохтаспалғанда тос пардым. Ам, тіпче, тоозыл даа парзам, хомзынмаспын. Ана иди, нименең, тайдамның омазы, нименең, минің чӱреемде халған. Мин аннаңар чоох пас салғам. А тігі нимеде, Сын мӱӱзі ойында, мин аны ӧӧн матыр ол. Аның омазын мин киргем андары, ниме итіп, ол хайди, ол ниме кізі полған, оға, ниме, хайди, ибіре сағын пілҷең кізі полған. Пірдее аңнап парза, кӧп пірдее ниме атпаҷаң. Харслайды ол, ікілі харслай атчаң полған. Чоохтаҷаң полған, тайғаны хайраллирға кирек. Полғаны кізі тіпче піди, позын хала хабынза, пу аң-хустарны тіпче, ибізінзер тазыза, хайдағ чуртас полар. Аңнар тоозыл парар. Прай тіпче, ниме, пістің чох-чоос поларбыс. А иди тіпче чарабас. Ынағлазарға кирек чир-чайааннаң, Худайдаң. Сарналбаан сарын ойын тиксі Россия синінде пастағы степеньніг диплом алған. Паза РСФСР-ның культура киринҷі комитеттің хазна чахиина турысхан. Анда даа ол уғаа пӧзік паалағ полған. А мағаа чахығ пиргеннер Чиңіс кӱніне очерк пас килерге пірее, нименің, ниме, чааҷыдаңар, иргі чааҷыдаңар, алай ба чаада араласхан нименің, ирінің ипчізінеңер пас саларға очерк. Анаң мин пу Шыразар парып, нименің, пір ипчінең танызып алғам, Куртиякова Акулина Семёновна. Танызып алғам. Анаң мин анда хонарға сағынмаам, а найлы хынығ ол чоохтаан позының чуртазын. Аның улуғ хыныс полтыр. Ол нименің, кізізі, арғызы партия райкомында тоғынтыр. Анаң ниме, чааға позы кӧңнінең парыбыстыр. Анаң айланмаан, айланмаан. И ол аны прай позының чуртазында сахтаан. Ол анда даа чоохтапчатханда, 42 чыл сахтап салтыр. А ам даа киртінче, мин найлы хайхаам, мин тіпче, пірдее, тіпче, ниме дерге, чуртастаң парарға хынминчам. А минің арғызым киліпсе, чурт хуруғ полар, мин аны ла удурлапчам. Аның, нименің, андағ улуғ хыныс парынға мин тың чапсам. И анаң килгенде хайхастығ очерк пас саларға кирек. А очерк пірдее пазылбинча. Мині кеп Семён Константинович Добров редактор, ниме, хызанапча. Ӱнетін парғазың, ӱлӱкӱн чағдапча, Чиңіс кӱні. А ноға очерк пирбинчезің, одырыпсам, пазылбинча. Анаң, нименің, орамада парчатхамда, ӧӧн режиссёр Фёдоров тоғас парған пістің театрдаң. А мин тіпчем, иди чорыхха пар килдім, пірдее, тіпчем, очерк пазылбинча, а ол мағаа піди тіпче: ол очерк нимес сірерге пазарға кирек, сірерге ойын пазарға, пьеса пас саларға кирек. А ол, тіпче, улуғ искусство материалы, аннаңар сірер пас полбинчазар. Анаң, нименің, вот, пазыңар, а піс, тіпче, турғыс саларбыс аны. Анаң мин киртін парғам ағаа, чоохтапчам, а нинҷе сірер тус пирчезер мағаа? А ол чоохтапча, прай чидер бе? Чидер, тіпчем. А мин тынағ даа албаам, кӱнӧрте тоғынчам, а хараазын сыбыра пасхам, сыбыра пасхам, анаң пазыбысхам даа, нименің, чуртымзар прай артистерді хығырып алғам. Василий Иванович устаан ол нименің, прай минің чуртымзар килгеннер, мин ойынны хығыр пиргем. Анаң пазох ла хайдар хайхап парғам. Мин ойын тоосханда, артисттер кеп ол ойыннарның ойнаҷаң, ниме, омаларды пыласлап сыхханнар. Кем чоохтапча, Анастасия Ивановна, а мин журналист ойнирым, тіпче. А кем, Клавдия Семёновна тіпче, мин чарир инейді дее ойнирым. Михаил Еремеевич Кильчичаков, ол анда даа писательлер пірігізінің устаан, хығырыбысхан Москвадаң критик, анаң ол Москва, ол критик идӧк ойынны, тіпче, тіпче, прай союзта, пістің Совет Союзында, ниме, чааҷының ипчізі тіп ойын иртті тіпче. Ол ойынның тіпче пірдее, нименің, хомай нимес пазыл парған, ачырғастығ аныс ирт парыбысхан ол ойын. А, ну, пу ойынны тіпче прай союзта кӧзідерге чарир. Анаң мині хығырыбысханнар, ол критик парыбысхан, пӧзік паалағ пирген ойынға. А аның соонда мині Москвазар хығыртыбысханнар. Пір чыл мин ӱгренгем пӧзік театр курстарында ӱгренгем. Андох иди мин пу, ниме, ойыннар пазарға ниме иткем. Иди Валентина Шулбаева «Сын мӱӱзі», «Хыныс халас астырба», «Чуртас салғағында», «Чуртаан анҷа ундуба», «Тирең кичігде», «Сакура алҷасчатханда», «Чуртас ол хыныс» пьесаларынаң пістің не кӧрігҷілерге нимес, пасха даа чоннарға таныс полча. Хаҷанох саблығ хакас писательлерінің аразында Валентина Гавриловнаның ады адалысхан. Нинҷе ниме ол улуғларынаң ӱгреніп алған. Анзы тізең, чиит драматургты уламох улуғ пӧгіннер позының алнында турғызарға кӱстеен. А пір ле пазарға кірібіссең, ол кізіні тартылча. Истенминчезің, ниме дее читпинче, ниме ит. А че мин сағынчам, мин уғаа чахсы алынчам пістің чонға. Пістің чон хакастар уғаа илбек сағыстығлар, амалығлар, кізее ачынҷахтар. Пу нинҷе Сарын албаан сарын ирткен соонаң хайдар кӧп пічіктер полған. Галина Григорьевнанаң пір хатап санаабыс, нинҷе чонның ӱндезіг полған, 300 артиинең пол парған. Вот, чон, пістің чон, кӧрігҷілер, мин сағынчам, кӧдіргеннер. Кӧңнімні чазааннар, ойынға пазарға олар кӧктірібіскеннер. Мин иди сағынчам. Анаң пірееде кӧңнім хомай полза, мин ол сығарып алчам, хайди ниме пасчалар, хайдағ оларның чӧптер мағаа пістің чонның. Аны иди позымның чонының сылтаанда пу ойыннар пазып пастаам. Нименің, аннаңар улуғ алғызым читірерге сағынчам пістің чонға, улуғ алғыс оларға, иди чӱректерін, нименің, меге асханнар. Ипчілер мині тудып алчалар, анаң аалда ползам. А тіпчелер, а син минің чуртазымнаңар пас салғазың, а мин оларды таныбин даа чам. Анаң оларды хомзындырбасха тіп, идӧк пазым икіпчем, я, я, тіпчем, сілердің чуртазыңны пас салғам. Ниме ит, иди нименің, кӧмні чазабысханнар, кӧдіргеннер. Я, пу ойыннар, нименің, пазар чолға кирік салғаннар. Писатель, драматургтар постарының тоғыстарында хайди даа сағыстарын, чуртасха кӧрізін, хылыхтарын кӧзітчелер. Мин ойын пасчатсам даа, хаҷан даа позым ойнапчам, кізі чох аразында. И иди ойназам, ол, ниме, пазарға ниик полча, ниме, чох алысчам. Ол кемнің ол минің кізім чоохтасча, минің геройым чізе. Ол мин анаң чоохтасханчалап чоохтасчам, ниме, одырчам, ниме итчем, аннаңар нименің, позым хайдағ ома оларға пирерге. Мин сағынчам, а пу, ниме, хайди мин поларҷыхпын мында. Пу ам иди ол полча, піди ниме итче, анызынаң ынағласча, тігінең ыырласча, а мин хайди мында поларҷыхпын. Аннаңар мин сағынчам, полған на ойында, хынча мин, хынминчем позымнаңар пазарға, че мин анда лабын. Мин андабын. Мин, нименең, хайди даа туңмама чоохтапчам, мин прай ойыннарда ӧӧн тіпчем, нимебін, омап минбін анда. Мин, тіпчем, позымның сағызын, позымның хылиинның чардығын, тіпчем, прай андар, тіпчем, суғып одырчам, киріп одырчам. Драматург хаҷан даа режиссёрларнаң пірге тоғынчалар. Спектакль тимнелчеткен туста Валентина Шулбаева хакас режиссёрларынаң пір сағыс кӧрістіг пол парҷаң. Мин сағынчам, режиссёрлар ойынны, оманы олар чазабысчалар, олар тирең итчелер. А режиссёр тоғын сыхса, мин сағынчам, а хайди мағаа ол сағыс кірбеен, хайдағ-да нимелер олар тапчалар. Тирең сағыс ойынға, омаларға кирче режиссёр. Минің ойынымны, ойыннарымны прайда пістің режиссёрлар турғысханнар. Иң не пастағызын Василий Иванович Ивандаев турғысхан. Анаң Эльза Михайловна Кокова турғысхан. Анаң Михаил Гаврилович Топоев турғысхан. Светлана Семёновна Чаптыкова турғысхан. Че халғанҷы туста Юрий Матвеевич Майнагашев турғысча. Мин ағаа уғаа чахсы алынчам. Нинҷе чонда сарналчатхан ырлар пазыл парғаннар Валентина Шулбаеваның сӧстеріне. Сірер амды ӧңнен «Школаҷам» тіп сарынны исчезер. Ағаа кӧгні пас салған Герман Танбаев. Амды пу ыр Хакас гимназиязының гимні полча. Тилекейге ол сабланча, нанҷы арғыстарынаң хада. Адам полып чолым асхазың, іҷем полып піліс пиргезің, палаларың син ӧскіргезің, ыр сыйлап хоных салғазың. Алғыс. Анаң даа пасха сарыннарда Валентина Шулбаева тыс пирбинчеткен сағыстарын, тӧреен чиріне хынызын, аарлазын чонына читірче. Иди ле анда кӧп чыллар ползын, наа ойыннар, чӱрек тибіретчеткен сарыннар пӱӱнгі кӱнде пістің чонға тың киректер. Хакас тілі кӱніне удур республикада пос тілін ӱгренерінде хайдағ хоза оңдайлар парынаң танызып алыңар. Пылтыр ӱгредіг чылы алнында тиксі Хакасиядағы школаларның паза олған садтарының тоғынҷылары ӱнеттең иртірілген ӱгредіг салонына чыылызып тоғыстарын ӱлескеннер. Чыылығны Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозының национальный пӧлиинің тоғынҷылары тимнеп иртіргеннер. Ӱгредіг чылына удур республикада паза аймахтарда ӱгретчілер чыылығлары тӧреміл иртчелер. Пӱӱл республика синіндегі чыылығда хакас тіліне чарыдылған алынҷа ӱгредіг салоны тоғынған. Аны Леонид Романович Кызласовтың адынаң музей-культура кінінің пастағы хадылында иртіргеннер. Алтанып ӱнген чортчаң адым арбын пазыттығ ползын. Аймахтаң чыылған чон чахсым айманың пілізін тыыт турзын. Изерлеп мӱнген чортчаң адым, изер алтында тӧрт тӱмек ползын. Хара харахтығ хакас чоны ханат сағыстығ пол турзын. Ах інектің сӱдін Піди пістің чонның чозағы хоостыра аалҷыларны тахпахнаң айран талғаннаң удурлап, тоғыс пасталыбысхан. Ӱгретчілер, наука тоғынҷылары, ӱлгӱдегі кізілер ӱгредіг киреен чахсыландырар оңдайларны чон алнына сығарғаннар. Тиктең нимес салон «Хакас тілі — алнынзар халығ» тіп адалған. Ӱгредігдегі тӱзімніг тоғыстарны санға аларға, оларны чонға кӧзідерге, ағаа хоза наа оңдайлар тілирге сағыснаң пу тоғыс аймах кӧстеглерҷе парған. Пӱӱн кӧп кӧзідіг, иң артыхтарының опытын кӧзідіг, анаң андар халығ идерге, хакас тілін тилідерге паза хайраллирға, чтобы ол чонда чуртаан, палалар чоохтасханнар, и ӱгретчілернің тоғыстары тӱзімніг полған. Ол ноға пістің ӱгредіг салоны тіп адалча. А салонда анда хайди тіпчелер, садығ парча. Олар полған на кізі позының хынған нимені алып аларға кирек пӱӱнгі кӱнде. Аннаңар аның пӧгіні салонның, пу ӱгретчілер киліп, алай килгенде аалҷы кізілер, пу салонда пістің интерактивный площадкада «Хакас тілі — алнынзар халығ», мин сағынчам, олар ниме дее апарарға киректер постарынаң хада, анаң чуртасха кирерге. А хайди чоохтирға, хайдағ-да ниме ӱрен салыбызарға кирексібіс пӱӱн піс, чтобы аның ӧзімі ӧскен, чахайахтанған, анаң андар олар таранар, олардың опыттары Шыра аймағында, Орджоникидзевскай аймахта, анаң даа пасха пістің муниципальный пірігістерде. Мында таныхтап саларға кирек, ӱгредіг салонның тоғызы пір улуғ ачыхта, тӧрт аймахти орында пір саңай парған. Тӧртінҷі площадкада технологиялар, хайди хакас тіліне хынарға, ӱгренерге, ойнирға. Хығырчабыс, тігі полыңзар. Площадка хакас тілі сӧбіреде паза хакас культуразы ӱзінҷі площадкада ибіҷекте полар, мынаң тоғыр. Аннаңар килген чонға посха кирек пілісті табар ӱчӱн полызығға стендтер тимнелген. Салонға прай даа аймахтардаң килген ӱгретчілер, воспитательлер, методисттер паза олаңай даа чон пір орыннаң пасхазына пой ла чӧргеннер. Піс тізең полған на пӧліктің тоғызын хысхаҷахти чарыт пирербіс. Пастағы кӧзідіг орыны учебник пазарға ӱгренері полған. Анаң Хакас книга издательствозының тоғынҷызы Нина Антоновна Толмашова устаан. Мында кӧрер, чапсир ниме кӧп полған. Ӱгредіге полызығға сығарылған кинделер аймағы харах ойнатхан. Ӱгренҷілерге хакас тілі паза литература учебниктері наа оңдайнаң сығарылған. Олған садтарындағы палаҷахтарға даа полызығлығ кинделер пар полған. Кічіглернің хайиин тартар ӱчӱн олар ӧңніг, хоостығ, сіліг кӧрімніг тимнелгеннер. Чоохтирға кирек, олған садтар пістің тігі чылларда пірдее андағ пособиелер чох полған. Аннаңар халғанҷы чылда піс кӧп ниме сығарарға сағынчабыс. Тимнел парған ниме анаң ох кӧп. Ӧӧнінде иң не пастағызы, чоохтирға кирек, ӱгредіг пособие тимнел парған. Ол хакас тілін олған садтарында 3-4 частығларға, 4-5 частығларға. Ідӧк ағаа хоза, ол пособиеға хоза пістің программа пар. Ол программаға дидактический материаллар, хоза материаллар. Ол сабалығ ағастар, пӱрліг ағастар, таптырғастар тимнеп салғабыс, я, азбука тимнеп салғабыс, паза прай раскраскалар. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде хакас тілін олған садында піс пастабазабыс, олған садында оларға кӧніктірбезебіс, уже улуғ класстарға килзе, ол нименге чит полбинчабыс. Иҷе-пабаларға сағынчам, пістің Хакас книга издательствозына килзіннер. Пістің ам пӱӱн ідӧк садығ парча пу книгалардаң, я, алып, олғаннардаң тоғынзыннар. Ідӧк мин сағынчам, пір-ікі айдаң піс лото паза пазлы ниме хакас тілінең сығар саларбыс аймах пасха темаларға. Аннаңар вот андағ улуғ тоғыс апарылча. Ідӧк чоохтирға кирек, что хакас ниме тілінең олған садында, прай даа садиктерде аны кир салзабыс, аны ӱгрен сыхсабыс, ағаа оңдай пирзебіс, аймах пасха пособиелер тимнеп салзабыс, ол уғаа туза паза тузында полар. Андағ лото, пазлар Асхыстағы «Тирегіс» олған садының тоғынҷылары ағылғаннар. Олар кӧп чонның хайиин тартханнар. «Тирегіс» олған сады Хакас Республиканың ӱгредіг министерствозының ӱгредігде наа тимнегліг ачых полча. Аннаңар мында кічіг паланы тӧреен тіліне ӱгредер кӧп наа чапсых оңдайлар тап, чуртасха кирчелер. Пу пӧлікті пасха даа чапсых, ӱгредігде тузалығ тоғыстарнаң пірсі-пірсі соонаң изерістіре таныстырғаннар. Оларның аразында хакас азбуканың, Ууҷаның ырлары, «Айолка» оолахтың чарых тӱстері кинделернең, учебниктерні хайди орта тимнирінең таныстыр турғаннар. Ікінҷі кӧзідіг орында пістің чонның тілін ӱгренерінде, хакас тіліне хайығ тартарында хайдағ наа оңдайлар кӧрілчеткеннеңер чоох парған. Мында Ольга Васильевна Доможакова паза Анна Антоновна Танбаева устап парғаннар. Пу кӧзідіг орында ӱгретчілерге паза олаңай чонға посха тузалығ ниме кӧп табарға чарир полған. Наа оңдайлар аразында Хакас тілі кӱні, «Чоным чылтызы» чӧрім, Чиит курултай, чииттернің чыылии уғаа чӧпсіністіг таныхталғаннар. Ідӧк кӧп пасха наа оңдайлардаңар чоох парған. Оларның аразында Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальный гимназиядағы «Тигір хуры», чайғыдағы тынағ сменазы паза позырахта иртірілчеткен Кӱн чахайағы школа. ХакНИИЯЛИ-ның хакас тілі, литература паза фольклор саринаң наа істезіглері паза даа кӧп аймах пасха тоғыстарнаң таныстырғаннар. Хайым тартхан пос тілінең тимнелген кічіглерге хысха кӧзідіглер. Аны хоостыра мастер-класс иртірген хакас филология кафедразының магистранты. Ол диплом тоғызынаң таныстырып, ӱгредігде тузаланар чахсы оңдай полар тіп чарытхан. Пістің тоғызыбыс уғаа хынығ полар олғаннарға. Ноға деңер, ол тоғыстарны чарир интернетте таап аларға. Интернетте хакас тілінең нымахтар, произведениелер, кӧп нимес. Ӱгретчілерге уғаа сидік полча пірее, ну, программалар, ниме, ну, кӧзіт пирерге, составлять. Мындағ проекттер, мындағ видеокӧзідіглер интернетте кирек поларға. Ӱгретчілерге, наа килген ӱгретчілерге уғаа полызығлығ полар. Пістің редакция ӱгредігнең айғасчатхан прай улусты ӱгредіг чылы пасталыбысханнаң алғыстапча. Паза пу кӧзідіг пірезіне ідӧк тузалығ поларына ізенчебіс. Пістің чонның пурунғыдаң килген, пу чирде пӱткен сіліг тілібіс хаҷан даа чуртазын, мынаң мындар уламох алғым тилізін. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.